Ebethe. My sister uthi usaba ukukhuluma, my father, bekacela une request, my father, prayer request, ufuna umsebenzi, my father. Oh, she wants a job. Yeah. Okay. Our sister has a prayer request. What's her name? She's looking for a job. Bright. Prince. Bright. Price. Bright. Oh, bright. Oh, brightly. Oh. Okay. So you are looking for a job. Yes, my Hey, why usaba usabani? Why usaba ukukhuluma? Ngiyaqala ukuza, my father. Ah, be free, It's be my free. first time Ah, coming, be so free. that is why I'm La scared. sinesikhathi sayo, wena siyaqala ukukubona, mawukhuluma isikhathi uzosithola. Angithi lo angimazi. Uyangithola? Don't be afraid. Ungesabi. Wena uyaqala ukuza or hayi kuyafana. Uzendlini kaNkuluNkulu, ne? Yes, my father. Yeah, but I want to pray for you. Udala ufuna umsebenzi, ne? Or uluzile? Dala ngifuna umsebenzi, my father, like mangiwuthola umsebenzi ngisebenza 2 months. Uyaphela. Uyaphela. Yes. It's been long since I've been looking for a job, and when I get one, it doesn't take long. It's the issue of ancestral worship in the Inkinga family. nje yokukhonza amadlozi. They want you to be a sangoma. Bakufuna ube isangoma. Was somebody was a sangoma in the family. Okanye khona ube isangoma emndenini. Bekakhona, my And akekho umuntu owachubekisa lento yakhe. So it's bringing problems. Akusuke kuphela unezinkinga. I can say the whole family has got problems. Kahle kahle umndeni wonke The whole uneyinkinga. family. Yes, my father. No one goes up. Akekho phakamayo. No one. Bonke baphila. Yes. No one goes out. Disappointments, losing jobs. They get jobs, they get drunk, babaxosha. Yes, my father. Alcohol problem as well. Yes, my father. Yeah, dominates in the family. People drink, they fight. Babodwa umndeni, they scatter. They hate each other. That's true, my father. So Jesus is here to give you life. uJesu lana kuzokunika ukuphila. Jesus is here to give you life. From today, this demon is going to leave you. You will get your job Kusuka namuhla liyakushiya le demon. And you live the first resurrection. Liyakushiya lo Living for mvuso. God. Uphilela uNkulunkulu ke manje. Ne? You will pass from death to life. Uzodlula ekufeni uye ekuphileni. Ne? Yeah, so I'm just going to pray for you now. Phumele demon. Because umoya wamadlozi udominate in the family. Yiwo lo obanga lezi nkinga lezi. You get it, ne? Yes, I get it. That's why some snake wire wire. Yes, my father. Bayabhema efamilini. Yes. Baphila ngani? Yes, sniff. Because they suffer From headache. Headaches. Yes. So I'm going to pray for you. Jesus will set you free. Uzokukhulula. Demon, you leave our sister. Hey, get out! Phuma. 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 Hey, you leave her. Uyamshiya. Get out, you demon! Uyamshiya. Phuma demon. Hey, you leave her. Uyamshiya. Get out! Get out! Phuma. You demon! Wena demon. You unclean spirit! Wena moya Get out! ongcolile. Phuma. Get out! Phuma. Get out! Phuma. You leave her. Uyamshiya. You leave her. Uyamshiya. Get out! Phuma. You leave her. Yeah, Uyamyekela. moya wamadlozi. Phuma! Get out! Phuma. Get out! Phuma. Hey. Moya oyingcwele. Ufuna thwasa? Now tell me if amadlozi ahambelana noJesu. Why would Jesus show me ukuthi lo muntu kuthiwa umoya amadlozi and lo moya kumele uphume if into eyi-one noJesu? Hey. Tell me if wena uthi asiyamixa zihambelana. Why manje umoya kaNkulunkulu ucosha umoya wamadlozi kuye? It means azihlali zoyi-two. Yeah. Azihambelani, azimix, mismatch. Ayihlangani nje inhlobo. Mismatch. Moya kaNkulunkulu awuhlali nomoya wabaphasi. The dead cannot worship God. Abafile ngeke bamdumise uNkulunkulu. Hey, you live here. Ufuna thwasa? Umngene nini? Umngene nini? Umngene nini? Ngibutelani. Ubutelani? Ngifuna ukwazi. Yabona manje akusakhulumi yena, yena ukhuluma isiZulu. Ukhuluma ubani? Lo Mswati manje. Ngibutelani? Umentani lo mntwana? Ngibutelani. Wena umentani lo mntwana? Umentani? Umentani lo mntwana? Wayemhlukumeta. Unelikusasa leliqhakazile. She has a bright future. She has a bright future. The devil is stealing the star. Usathane weba lenkanyezi. Oh, une future enhle. So uyamisa. Yes. Ngani yena kumele aphumelele thina singede impilo. Why must she succeed while we fail in life? So nifuna ukuthi athwase. Ngifuna umthwasise. Noma zange ngitende ukuthi ngithwase. Hey. Nami azange ngitente ukuthi ngenzeni? Ngithwase. Who is this person? Ngubani kanti lo muntu? Wena ukakarela into ezobumnyama uthi zabo gogo. Hey. Uyofuhlupheka nabantwana bakho bahlupheke nezizukulu zihlupheke generation to generation. Izizukulwane ngezizukulwane ilandelwa inhlupheko. Oh, wena uthwasiswe yini? Yini le yakwenza ukuthi uthwase? Ngiyocala kunami. Nami bangithumile. They sent me. Uthume ubani? Ngokwakhe lo talama kwakhe. It's the great grandmother. Ukuthumele kuye. Ukuthi utomthatha. Khipha tinto takho la kuye. Khipha. Tikhipha. Hey, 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 hey. Hayi nina niyamixa. Umadlozi noNkulunkulu. Akwenzeki, it's a mismatch. Akuhlangani inhlobo. It's a mismatch. The thing ukuthi ngithe nani mixa lezi zinto naye emasontweni la kunganamoya kaNkulunkulu. That's why ningakhona ukubona ukuthi nina amademon. Eish. Bese wenzani? Uzikhonza zombili. But la kunomoya kaNkulunkulu uzoyikhipha lento ukukhomba ukuthi azihlangani, it's a mismatch. Jesus. Mara esontweni nje la siyathandaza, siyakhuleka, amen. Uphuma la ufike ekamareni, thokozani bogogo. Sunday usesontweni. La you won't escape la. There's the Holy Spirit here. Kunomoya oyingcwele lana. Angeke uthi siyakhuleka ngale. Ethi abogogo. Hayi imfishi imfishi. Mismatch asiyenzi la. One spirit, not spirits. Kusebenza umoya owodwa la hayi imimoya. In Jesus' name. Yes, people don't know. That's why hence bathanda lama religious churches because they are awukho umoya woku-expose imimoya. Kuyasontwa, kuyashunyayelwa, kuyaphuma. Kuyasontwa, kuyashunyayelwa, kuyaphuma. Mara uyazi ukuthi nawufika ekhaya upractice ezinye izinto. So kulula ukuba umthakathi in the name ngapho uthi ungumzalwane mara ungumthakathi. Until you meet with the truth, Uzudibane neqiniso which is the spirit of God. okuwumoya kaNkulunkulu. Yiyo ezokukhomba ukuthi wena umephi. Azihlangani lezi zinto. And the same pastors laba benu yibe bathi thina sino magic. So uma kuno magic why ngikhipha umoya ngawukhiphanga kuwo wamadlozi? So ubani ono magic? Umfundisi wakho ngoba akawuboni lo moya. Uyo no magic ngoba akakuboni ukuthi wena upossess. Hey, uyamshiya le ntombazane. Le ntombazane izophumelela, izosindiswa, izokhonza uNkulunkulu, izomdumisa, izomworshipa. Get out! Phuma. Get out, you snake! Now it's a snake. Get out, you snake! Get out! Phuma wena nyoka. Get out! Phuma. Get out! Phuma. Get out! Phuma. You snake spirit. Wena moya wenyoka. Get out! Phuma. Out of this family. Phuma kulomndeni. Out of this family. Phuma kulomndeni. In the name of Jesus Christ. Egameni lika Jesu Kristu. Hey, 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 hey. Leave. Hamba. Hamba wena mamlambo. Get out! Phuma. Mama. Hamba mamlambo. Hamba mamlambo. Ungcwabe eKhutsong bathi ugogo wakho ukubiza emfuleni. Ungcwabe koBrai bathi ugogo wakho ukubiza emfuleni. Yabona ezinye izinto zifuna nawe manje ucabange manje. Asifuni size sikutshele, funa nawe uzicabangele njani. Ngcwaba umuntu le bathi nyomlanda emfuleni. Utravel njani? Njani? Sifuna nawe uzibuze njani? Uphupha inyoka? Hayi, uguga bogogo bakho. Seka inyoka hlala. Ufa umuntu uvuka inyoka. Yethu iBhayibheli lisitshela ukuthi uSathane obeka inyoka ekuqaleni manje seka yini? Uyidragon. Wena uphupha inyoka uthi ugogo wakho. Shuthi umunye noSathane naye idragon. Hayi, ngiphupha inyoka yellow and brown. Hayi, yilokho idlozi lakho lelo. Usathane. Gogo uzilalele leyo. Ngeke avuka inyoka. Unless nangabe bekathakatha ke. Ziyabuya lesontweni kuyakwatisana. Mara mina ngiyalikhuluma iqiniso. Ngifuna ungizonde ngiyalikhuluma. Ah, umntwana kaNkuluNkulu, usumntwana wakho. Jesus. Stand up. Ngisebenzela uNkulunkulu ungithumile uthi uNkulunkulu kuJeremiah labantu ngokuthuma kuyo balikhuni mara ungabasabi. Uthi ngiyongeza wena ukube likhuni ukudlula bona. Shuthi nami uNkulunkulu uyeza ngibe likhuni uma kubona ukuthi unenkani ngiba likhuni. Sabambana tude manikini. Kuzabonakala ukuthi ugcina bani. Amen. How do you feel our sister now? Uzizwa njani manje dadewethu? Now it's in the head. Movement in the head. Hey, get out! Phuma! Get out! Phuma! You see how many spirits are going out? Buka imimoya ehambayo ke manje. Imagine if somebody is uso, ne? Yeah. And you live a careless life as a man. Uyindoda wena You uphila. come, you sleep with her. Bese ulala naye. You have slept with the snake. Ulalele You have inyoka. slept with the tigoloshi. Walala You have slept with every spirit in her. It sleeps with you. Walala nawo wonke umoya kuye nawo futhi ulala nawe. Every spirit in her, you have slept with it. Yonke imimoya kuye usulele nayo. It can be even indoda. Mayina imimoya le uyintombazana. Now ulele nemimoya yonke le ekuye. Now you wonder, hey, what's happening? Why when I sleep with this man, pain, pain. You are sleeping with spirits. Ingoba ulala nemimoya. Hallelujah. You leave the girl. Get out! Shiya lo sisi. Life is spiritual more than physical. Anything ebusa umuntu in the spirit imphethe nasenyameni. Jesus. So kumele wazi ukuthi umuntu spiritual ubuswa yini. Nangabe ubuswa inyoka, physical ubona umuntu but spiritual it's a snake. Ay. Get out! Phuma! Hey, I slept with that girl into zami zamosheka ngaluza umsebenzi. You slept with spirits. Ingoba ulele nemimoya. Into zami zamosheka lapha, zange saphinde kuhambe kahle. You slept with demons. Ingoba ulale namadimoni. Ngoba ubona umuntu. Hey, get out! Phuma! You leave her. Uyamshiya. You leave her. You leave her. Uyeke. Yeah. Yes. Take your things now. Thatha into zakho. Take your things. Ngiyahamba ke. Go! I'm going. Ngihamba kuyena. Go! Yingani ngoba ngiyahamba. Yeah, go, go, go. One, two, three. Back on the floor and out. Thank you Jesus. In Jesus' name. Misfortunes amaningi abantu bayithole through these things they don't know. Because you live careless. Ngoba niphila budlapha. Yet uNkulunkulu kunika istar esikhulu. Umunye kumele abe doctor, umunye kumele abe businessman, umunye kumele they must have money. Carelessness Kodwa nje ngokudlapha has finished you. buqeda nya. Kumele uzazi ukuthi ungubani uNkulunkulu ukunikeni. Uzofunda ukuyiprotect. Jesus. You won't allow people to bazokungcolisa. Uzoziprotect. Anything efuna ukungcolisa, you remove it from you. Uyayisusa kuwe into efuna ukukungcolisa. Hey John, Paul, it's for Sunday school. Ne? Yeah, let me finish. Bring it up. Look at the spirits. Another one. Bheka le This is mimoya. the fourth one. Owesine ke lo moya esiwukhiphayo. Fourth one. Owesine. Makathi. Kulewu. Lahlekelwa ingqondo. Phazamiseka kwengqondo. Father, set your daughter free Baba khulula indodakazi yakho and give her life. bese umnikeza ukuphila. We take her out of these curses Umkhiphe kule iqalekiso. and we bring her to you. Simletha kuwe In Jesus' name. egameni lika Jesu. Yeah, bring up. Stand up bright. Negama lakhe lihle bright. It means into Qhakaza. iqhakazile. But uSathane wenzani uyayicima. Shaya ngedim. Ufuna ushintshe igama lakho from bright to dim. Ufuna ukuba udim. Yeah. uSathane ufuna ukwenza udim. Today you will shine. Namhlanje uzoqhakaza. But sometimes you will feel as if your mind is. Going mentally. Nokuzizwa ngathi uyaphazamiseka engqondweni. You get it, ne? Yes. Ngathi uya, especially nangaba trouble or something, uzwa ngathi you run mental. Yes, my father. You get it, ne? So please, I want you to bring those things, ne, that you bath with. Yes, my father. You get it, ne? Yes, You are ma'am. bathing with things. I was, but then not anymore. Uzilahlile. Yes. Ziphelile. Yes. Yes, because bakunika things you used to bath with them and then umzimba wakho bese uyaqala uyalunywa. Yes, my Every father. time you use them uqala ulunywa, ulunywa kakhulu. Yes. And they said phuma isichitho Yes, my kanti father. besingena. Jesus. So Jesus loves you. uJesu uyakuthanda. Bring me the Antidote. anti drug or anti addiction remover. Jesus. I want you to drink this, ne? She suffered, this girl. She suffered from many spirits. She Upheke suffered. kakhulu ngenxa yemimoya eminingi. If I don't give her attention, Mangamnaki I'll be sinning against God. ngizobe ngiyona kuNkulunkulu. Hey! She suffered. She doesn't deserve this. Akumfanele lokho. It all goes out. Konke kuyaphuma. She suffered. Uhlupheke She kakhulu. went through a lot. Udlule ezintweni eziningi. But it's not her, it's spirits, Kodwa kuyena imimoya demons namadimoni. messing her life. Mosha nje impilo yakhe. And this one, if she can be transformed, you will hear how she can sing this one. Mayengaguqulwa uzoyizwa indlela ahlabelela ngayo. Two. Two. You'll hear how she can sing this one, Uzoyizwa nendlela Ayo, ngibona ahlabelela ngayo. if she can be transformed. Don't worry, Jesus loves you. Ne? Please, from today, I want you to come to church. Ne? Yes. Ayikho, akukho la uzoncedeka khona. It's only in Jesus. Ne? Yes, my Please come father. back. Ne? Yes, my father. God loves you. God loves you. Bless you.